yuav kawm ua ke nuav yog has txug cov ntseeg lub hom phaj txuj ncauj ke kws peb txhua tug ntseeg yuav moog ntuj ceeb tsheej, lossis lub qhov rooj nkaag kws peb yuav moog Vaajtswv lub teb chaws. Saib Vaajtswv txuj lug qha le caag. Yauhas tshooj 10 nqai 1, Yexus has tas, Kuv qha tseeb rua mej has tas, tug kws yuav moog huv lub nkuaj yaaj, yog nwg tsi moog ntawm lub rooj nkuag moog, nwg ca le nce lwm qhov moog, tug ntawd yog tub saab. Cov kwv tij, peb ua tub zoo lug saib kua meej, paub kua tseeb, pum kua txhua txug txuj ncauj ke kws peb ntshaw. Tsaam peb moog tsi txug ces yuav tu yug sab heev. Yexus txhaj qha tseeb rua peb, yog peb tsi moog le Yexus has ces tsi txhob tib has tas Vaajtswv tsi paab. Ca peb txuas ntxiv rua nqai 7 moog rua nqai 10. Yexus has ntxiv has tas, Kuv yog lub rooj nkuag yaaj, txhua tug kws ua kuv ntej puav leej yog tub saab xwb. Tab sis paab yaaj tsi noog puav lug. Kuv yog lub rooj nkuag, tug kws moog ntawm kuv moog, tug ntawd yuav dlim. Nwg yuav moog moog lug lug, hab nrhav tau zaub noj. Thaum tub saab tuaj tsuas yog tuaj nyag, tuaj tua, ua kuas puam tsuaj xwb. Tab sis kuv lug yog lug ua kuas mej tau txuj sa, hab nyob kaaj sa, hab ua tau neej nplua mag. Cov phooj ywg, peb ua tub zoo lug saib txug zaaj kws Yexus tau has nuav yog lub qhov rooj moog ntuj ceeb tsheej. Tsim nyog peb txhua tug ntseeg yuav tsum paub. Yog peb tsi paub lub rooj nkuag kws nkaag moog ntuj ceeb tsheej tag ces peb yuav tsi tau zaub noj hab yuav tsi ntsib lub neej nplua mag nyob kaaj sa lug. Cov kwv tij, ca peb moog saib cov tub saab ua ntej. Rua qhov Yexus has tas cov ua Yexus ntej yog tub saab hab cov moog lwm qhov tsi moog huv lub rooj nkuag moog puav leej yog tub saab hab. Cov phooj ywg, yog peb ntseeg Vaajtswv los peb tsi coj lawv Vaajtswv txuj lug qha ua neej phim txuj kev ntseeg, ntseeg Vaajtswv los tsi muaj kev hlub. Ntseeg Vaajtswv los neej tsi hloov sab tsi pauv, yug tseem coj yug lub sab qub tsi muaj kev kaaj sab ces ncu ntsoov has tas peb tseem tsi tau moog tau rua huv lub nkuaj yaaj kws muaj zaub noj, ua neej nplua mag, muaj kev kaaj sab hlo le. Vim rua qhov peb moog nkaag tau rua tub saab lub chaw thaaj tsaam muaj kev puam tsuaj lawm. Peb yuav ua le caag tau lub neej nplua mag nyob kaaj sa lug? Vaajtswv hlub peb tuab neeg kawg nkaus. Vaajtswv muab Vaajtswv txuj kev hlub lug rua peb, tab sis peb tsi ceev faaj, peb ca dlaab ntxwj nyoog tuaj nyag tuaj txeeb moog taag lawm. Peb ntseeg Vaajtswv los peb txhaj tsi muaj kev hlub ua neej nplua mag rua ntawm Vaajtswv tsim nyog. Peb txhaj ntseeg Vaajtswv ua ib tug pluag pluag tsi muaj kev kaaj sa, vim peb tsi ceev faaj, peb ca tub saab tuaj muab peb lub neej nyag taag moog lawm. Cov ntseeg txhaj tsi muaj kev hlub. Mej nov Yexus has le caag? Yexus has tas, cov ua kuv ntej puav leej yog tub saab. Cov kws nce laj kab lossis moog lwm qhov moog, tsi moog huv lub rooj nkuag, puav leej yog tub saab ib yaam nkaus. Yog peb ntseeg Vaajtswv taug tau tub saab txuj kev ces yeej yuav raug tub saab tuaj nyag tuaj tua, tsis muaj kev kaaj sab hlo li tag kwv tij. Ca kuv nug rau mej has tas, yog mej moog cog tau ib thaaj nplej sav sav lawm mej tub npaaj yuav moog hlais, tab sis mej moog txug tub saab tub tuaj muab nyag hlais taag sau dlu lug moog lawm, mej xaav li cas? Chim sab tag tag li, rau qhov taag nrho yug tsev tuab neeg suav dlawg khwv ib xyoos tsis tau su lug txug nub kws tub saab tuaj nyag, muab sau dlu lug moog lawm, peb puas tu sab mas? Yog kev tu sab tshaaj plawg, tsis paub has li caag, vim yog peb nyob huv thaaj tsaam muaj tub saab ces kawg raug tub saab nyag xwb. Kev ntseeg los ib yaam nkaus, yog peb ntseeg Vaajtswv nyob huv txuj kev txhum kws tswj fwm lug ntawm dlaab Ntxwj Nyoog tus fwj chim kaav, ces peb tej kev ntseeg yeej yuav raug dlaab Ntxwj Nyoog tej tub txib tub khai tuaj muab nyag taag thaum tseem nyob puag tom tshawj lug tib nkaus tom tsev. Peb moog tshawj los khaws tsis tau Vaajtswv txuj lug ib lub ca ua neej paub Vaajtswv, vim peb tseem nyob sab nrau tsis tau nkaag tau rau lub rooj nkuag yaaj. Peb txhaj txais tsis tau Vaajtswv tej zaub mov noj muaj txuj sa, hab muaj kev kaaj sab ua neej nplua mag ntawm Vaajtswv txuj kev hlub nyob tso sab plhuav. Naj nub nua peb txhaj le ntseeg Vaajtswv pluag pluag Vaajtswv, ntseeg Vaajtswv tu ncaab tu ncua, ntseeg ua dlog ua dlig tsis paub Vaajtswv txuj kev hlub ntawm Vaajtswv tej lug qha. Ces peb txhaj ntseeg Vaajtswv lawv le peb lub sab qha peb lawm xwb, vim peb tsis moog huv lub rooj nkuag yaaj, peb moog tau rua lub rooj nkuag tshis lawm. Ces peb txhaj tsis paub tug Tswv yug yaaj lub suab lawm, peb txhaj tsis moog huv lub rooj nkuag yaaj kws yog tug Tswv Yexus txuj kev lawm. Yauhas tshooj 6 nqe 14, Yexus tub tau has le nuav has tas, kuv yog txuj kev, yog qhov tseeb hab yog txuj sa. Tsis muaj leej twg moog cuag tau Leej Txiv, tsuas yog lug ntawm kuv moog xwb txhaj le moog tau. Cov phooj ywg, mej xaav le caag? Txuj kev, qhov tseeb hab txuj sa yog cov ntseeg txhua tug txuj hauv kev kws yog peb tug Tswv Yexus lug ua tug choj tuaj dlaa txuj kev tuag moog txais txuj sa ntawm Vaajtswv, yog lub neej caj sa nplua mag ntawm kev kaaj sab nyob tso sab plhuav, sab ntsuj plig tsis muaj kev txhawj kev ntshai, tsis txawj pluj tsis txawj tuag, yog lub hom phaj kws cov ntseeg ntshaw. Tab sis peb tsuas tsis kaam taug Yexus txuj kev ua le Yexus qha moog ntawm Yexus txhaj yog lub rooj nkuag moog sau Vaajtswv lub teb chaws. Peb tsuas ho moog nce laj kaab taag lawm, rau qhov lub rooj nkuag ntawd yog txuj kev nqaim hab lub qhov rooj miv kws Yexus qha tseg rau peb has tas, mej ua tag txeem kuas tau moog rua sab huv. Muaj coob leej ntau tug xav moog sab huv puab moog tsis tau. Yog has txug Vaajtswv txuj kev cai kws peb tsis nyam ua hab ua tsis tau, peb txhaj pheej muab Vaajtswv txuj kev cai ntawm Vaajtswv txuj lug tseeb tshem hlo tseg, nruab nkaus peb lub sab ua lawv le peb lub sab qha kuas peb ua. Ntseeg Vaajtswv lawv le tuab neeg tug tswv yim qha txug lub nplaj teb kev ua neej lawm xwb, tsis yog Vaajtswv seem ntawm txuj sa lawm. Peb txhaj tu ncua Vaajtswv txuj lug tseeb kws yog Vaajtswv tej zaub mov kws noj tau txuj sa ntev hmo ib txhis kws tsis txawj tuag. Peb txhaj tsis kaam coj lawv li Yexus tej lug cog tseg. Yauhas tshooj 6 nqe 35, Yexus tau qha tas, kuv yog cov mov cawm tua neeg txuj sa. Tug kws lug cuag kuv, tug ntawd yuav tsis tshaib ib zag le. Tug kws ntseeg kuv, tug ntawd yuav tsis nqhes ib zag le lawm. Kwv tij, mej xaav le caag rua zaaj nuav? Yexus has tas, Yexus yog cov mov kws lug sau ntuj lug yug tua neeg txuj sa nuav lawm. Leej twg tau noj Yexus cov mov ces yuav tsis tshaib tsis nqhes nuav lawm. Hab Yexus tub tau qha rua peb has tas, Yexus yog lub rooj nkuag. Tug kws moog huv lub rooj nkuag moog, nwg yuav moog moog lug lug hab tau zaub noj. Yog peb tsis moog huv lub rooj nkuag moog le Yexus has, peb puas tau noj Yexus cov mov? Peb has tas peb tau noj Yexus cov mov lawm, ua caag peb tseem tshaib ua luaj? Peb txhaj moog ua kev txhuj qhev. Yog peb tseem nyam ua kev txhuj qhev, ces yog peb yeej tsis tau noj Yexus cov mov hlo le. Yog peb tsis tau noj Yexus cov mov, ces kuj yog tsis tau moog huv lub rooj nkuag moog. Yog peb tsis tau moog huv lub rooj nkuag moog, peb yog leej twg? Yexus has tas tug kws tsis moog huv lub rooj nkuag moog, ca le nce lwm qhov moog, yog tub saab xwb nuav lawm. Ncu ntsoov, ib tug ntseeg kws tsis coj lawv le Vaajtswv txuj kev cai ntawm txuj lug cog tseg kws yog tug Tswv Yexus tau sawm fwm qha tseg. Yog leej twg tsis coj los tsis ua lawv le Yexus txuj lug, ces puav leej yog cov kws nce laj kaab xwb. Peb tseem xaav has tas yuav pum Vaajtswv lub teb chaws hab nuav los? Rua qhov peb tub tsis ua le Yexus has, ces kuj yog peb tsis taug Yexus txuj kev, lawv Yexus qaab, ces peb yuav ua le caag moog txug Vaajtswv lub teb chaws? Txuj kev ntawd tub yog Yexus kws yog lub rooj nkuag, kws yog lub qhov rooj moog ntuj ceeb tsheej. Lub rooj nkuag ntawd yog Vaajtswv tug ntsuj plig, kws Yexus has tas yog tug paab. Yauhas tshooj 14 nqe 15 rua 17, Yexus has le nuav has tas, yog mej hlub kuv, mej yeej yuav ua lawv le kuv tej lug saam fwm. Kuv yuav thov Leej Txiv, hab nwg yuav khaiv dlua ib tug paab lug. Tug ntawd yuav nrug mej nyob moog ib txhis, nwg yog Vaajtswv tug ntsuj plig. Nwg yuav qha Vaajtswv zaaj kws yog qhov tseeb rua mej. Tuab neeg nplaj teb tsis leeg yuav nwg rua qhov puab tsis pum hab tsis paub nwg. Tab sis mej paub nwg, rua qhov nwg nyob huv mej lub sab. Cov phooj ywg, koj ntseeg Vaajtswv lug tau ntev ntev lug lawm, koj puas tau muaj Vaajtswv tug ntsuj plig kws qha qhov tseeb kws yog Yexus has tas yog tug paab? Yog peb tsis muaj tug paab ntawd lug paab peb, ces kev ntseeg tub ncuab tsis muaj Vaajtswv. Muab txhais lug has tas, peb yeej yuav tsis pum Vaajtswv lub teb chaws hlo le, rua qhov peb tub tsis ua lawv le Yexus tej lug saam fwm, ces leej twg yuav thov tug paab lug paab peb? Yog peb tsis muaj tug paab kws yog Vaajtswv tug ntsuj plig le Yexus has ntawd, ces leej twg yuav qheb Vaajtswv lub qhov rooj rua peb? Yexus tub has tas, Yexus tsis nrug peb nyob lawm, nwg maam thov Leej Txiv khaiv tug paab lug paab peb nuav lawm. Tug paab ntawd yuav nrug peb nyob moog ib txhis kws Yexus qha tseg. Yog peb ntseeg Vajtswv tsis muaj Vajtswv tus Ntsujplig ces ncu ntsoov lub rooj kuag yaj yeej tsis qheb rau peb ib zaug. Cov ntseeg kws tsis kam txais Vajtswv tus Ntsujplig kws qha qhov tseeb, puab tub nce laj kab moog taag rua tshis lub lawm. Ib leeg tub muaj ib txwm kub tshis lawm, nyag khaav nyag. Txwm kub tsis ncu qaab nrhav Vaajtswv txuj kev dlim txim lawm, mej xaav le caag cov phooj ywg? Yauhas tshooj 3 nqai 5 rua nqai 7. Noog zoo zoo mej txhaj to taub Yexus has le nuav has tas, Kuv qha tseeb rua koj has tas, tug tuab neeg kws tsis tau yug lug ntawm dlej hab ntawm Vaaj Ntsujplig, tug ntawd yeej moog tsis tau Vaajtswv lub teb chaws le. Tug kws yog tuab neeg yug yeej yog tuab neeg, tab sis tug kws yug ntawm Vaaj Ntsujplig yeej yog ntsujplig. Qhov nuav tag kwv tij, yog lub rooj nkuag yaaj kws Yexus has, yog leej twg yug tau huv Vaajtswv tug Ntsujplig txhaj yog tug moog ntawm lub rooj nkuag moog, vim tug ntawd nwg yog yaaj txhaj moog tau huv lub rooj nkuag yaaj. Peb tuab neeg, peb tsis yog ntsujplig, peb yeej moog tsis tau rua Vaajtswv saab, rua qhov Vaajtswv yog ntsujplig. Peb txawm ntseeg Vaajtswv los peb tsis muaj Vaajtswv tug Ntsujplig lug kaav peb lub sab, muab peb lub sab plhis ua neej lawv Vaajtswv seem ntawm kev ncaj nceeg dlawb huv le Vaajtswv, ces peb yeej tsis muaj feem moog ua tau Vaajtswv tsaav tuab neeg nyob saab ntuj plig. Ces peb yeej tsis pum Vaajtswv lub teb chaws le Yexus tau qha tseg rua peb. Ib tug ntseeg twg kws tsis muaj Vaajtswv tug Ntsujplig, ces yeej ua tsis tau le Vaajtswv tej kev cai ntawm txuj lug qha, ces kuj yog tsis paub Vaajtswv lub suab, ces kuj tsis yog Vaajtswv paab yaaj. Yauhas tshooj 10 nqai 27 Yexus has tas, Kuv paab yaaj paub kuv lub suab, hab kuv paub kuv paab yaaj, hab paab yaaj lawv kuv qaab. Cov phooj ywg, peb has tas peb tug Tswv yog Yexus ua caag peb tsis paub Yexus lub suab? Peb has tas paub kawg ua caag tsis lawv Yexus qaab ua le Yexus tej lug ceeb toom saam fwm tseg rua peb? Peb tsuas ho ua txhua yaam lawv le peb lub sab nyam xwb. Peb yog leej twg? Lossis yog tshis? Tus tshis yeej tsis kaam nkaag huv lub nkuaj yaaj, rua qhov tus tshis tsis paub tug yaaj tug tswv lub suab. Peb has tas peb ntseeg Yexus ua caag peb tsis ua le Yexus tej lug qha? Yexus qha le caag? Mej ua tub zoo saib lu lug kws Yexus has tas, tug kws tsis tau yug lug ntawm dlej hab ntawm Vaaj Ntsujplig, tug ntawd yeej yuav tsis pum Vaajtswv lub teb chaws le. Lug nuav Yexus tub qha tseeb rua peb has tas, yog peb tsis tau ua le Yexus has, yug lug ntawm Ntsujplig kws yog txais Vaajtswv tug Ntsujplig lug nyob huv peb lub sab, ces peb yeej tsis tau plhis tau ua neej dlawb huv rua ntawm Vaajtswv, ces peb tseem yog peb tuab neeg muaj txhum, ces yuav moog tsis tau Vaajtswv lub teb chaws, vim rua qhov peb tsis tau yug lug ntawm Ntsujplig, ces peb yeej moog tsis tau rua Vaajtswv lub chaw dlawb huv. Mej nkaag sab lawm los? Ib tug ntseeg twg kws tsis txais yuav Vaajtswv tug Ntsujplig, ces tsis tau yog tug yug dlua tshab lug ntawm Ntsujplig, ces yeej tsis muaj feem ua tau Vaajtswv tsaav tuab neeg. Vaajtswv tsaav tuab neeg yog cov ntseeg kws ua neej nrug Vaajtswv. Cov kws ua neej nrug Vaajtswv yog cov kws yug lug ntawm Ntsujplig txhaj muaj feem hu tau ua Vaajtswv cov miv nyuas txhaj yog Vaajtswv lub xeem kws ua tau Vaajtswv tsaav tuab neeg. Tsi yog zoo le peb lub sab dlaag peb has tas ua kev cai raus dlej taag ces tau ntsuj plig lawm. Tej nuav yog yug ntawm qhov ncauj xwb, tsi yog yug ntawm ntsuj plig, tsi tau yog qhov tseeb. Rua qhov neej tsi hloov, sab tsi pauv, yug tseem yog yug tug qub, coj lub sab qub tsi txawv, tsi tau ua tau Vaajtswv tsaav tuab neeg. Peb txawm yuav ua kev cai raus dlej pes tsawg zag los xij, yog neej sab tsi pauv, ua tsi tau tuab neeg ncaaj nceeg dlawb huv rua Vaajtswv, ces Vaajtswv tug ntsuj plig yeej tsi kaam lug nyob tau nrug peb. Tug ntsuj plig kws peb has tas ua kev cai raus dlej taag ces tau lawm, tug ntawd yog tug ntsuj plig lawv huab lawv cua, has lug ntawm lub qhov ncauj dlaag xwb tsi muaj tseeb, tsi yooj yim le peb lub sab xaav kws dlaag peb. Tug kws Vaaj Ntsuj Plig lug nyob tau yog tug ncaaj nceeg dlawb huv ua lub neej caum Vaajtswv txuj lug, muaj nqe rua Vaajtswv, tsim nyog tug nqe Vaajtswv txhwv kws kim kawg nkaus txhaj lug ua tau Vaajtswv tsaav tuab neeg. Ntawv Nkauj tshooj 49 nqe 8 has tas, rua qhov tug nqe kws them tuab neeg txuj sa kim heev, tej kws nwg coj moog them yeej tsi txaus tug nqe kuas tso tau nwg dlim huv lub qhov ntxaa kuas nwg tau txuj sa ntev moog ib txhis. Cov phooj ywg, peb yuav tau tig lug moog saib peb lub neej ntawm peb tug kheej zoo zoo saib yug tsim nqe npaum le caag rua Vaajtswv tug nqe txhwv kws Vaajtswv txhwv peb kim heev. Phooj ywg, noog zoo zoo, yog leej twg paub qhov nuav zoo lawm ces tug ntawd yuav dlim. Tug nqe txhwv muaj ob qhov. Thawj qhov yog qhab los saw xwb, tsi tau yog txhwv. Lu lug txhwv yog them nqe taub hau. Tug nqe txhwv yog them thaum kawg, saib puas tsim nyog yog lub rooj tshoob ntawm tug nkauj nyab. Mej puas to taub los nkaag sab rau zaaj nuav? Ncuv ntsoov tug Tswv Yexus yuav rov lug rau huv lub nplaj teb nuav yog lug xau tshoob tog tug nkauj nyab nuav lawm. Tshwm Sim tshooj 19 nqe 7 rau nqe 8 has le nuav has tas, peb ca le zoo sab hab xyib faab hlo, peb ca le qhuas Vaajtswv tug hwj chim luj kawg nkaus. Rua qhov tub txug lub sij hawm tug miv nyuas yaaj ua tshoob lawm, luag muab ib cev tsoog tsho ntaub maag dlawb rua nkauj nyab na. Cov phooj ywg, mej xaav le caag? Yexus lug tsi yog lug rua ntawm cov nam dlav, cov tuab neeg txhum, cov teev mlom nyuj, lossis teev dlaab, lossis cov tuab neeg phem. Yexus lug yog lug rua ntawm tug nkauj nyab kws raug qhab tseg tsim nyog ua tau nyab maam tuaj xau tshoob rua lub caij kawg kws yog koj hab kuv peb. Nyag yuav tau tu nyag tug kheej tsi txhob ua nkauj tub nkeeg lossis puj laib muag cev, tsaam peb tsi hnov nraug vauv tuaj mog. Ncuv ntsoov tug nkauj nyab yog tug tsim nyog nraug vauv tuaj ua tshoob, yog nqe zug ntawm kev ua zoo. Tshwm Sim tshooj 22 nqe 12 rau 13, Yexus has tas, mej ua tub zoo noog kuv tej lug, kuv yuav lug sai sai nuav, kuv yuav coj kuv tej nqe zug lug, kuv yuav muab rua mej txhua tug lawv le teg num kws mej tau ua lug lawm. Kuv yog Alafas hab Aumekas, yog lub hauv paug hab yog lub ntsis. Cov phooj ywg, Yexus has tas lub hauv paug los yog nwg Lub ntsis los yog nws, thaum pib rau thaum xaus puav leej yog nws. Peb yuav dlaag has tas ua zoo lossis ua phem ua qas, ua zoo li caag los xij, Vaajtswv yog tug paub hab pum taag nrho, zais tsi tau ib qhov hlo le. Rau qhov nws yog tug ib txwm muaj nyob thaum pib rua thaum xaus, nws pum taag nrho, dlaag tsi tau. Nws yuav muab nqe zug raws nraim le tej kws peb tau ua lawm. Yog peb tau ua yaam twg ces yuav sau yaam ntawd. Yaam phem yaam zoo tsim nqe le caag, ces peb tsuas tau txais qhov nqe zug zoo le yaam peb ua ntawd xwb. Yog peb ua tsi tau ib yaam zoo ntawm peb lub neej pub rua Vaajtswv, ces qha ncaaj has tas peb yeej yuav tsi hnov Yexus lub suab nrov sau ntuj kws yog lub cim qha rua cov ntseeg kws yuav moog txais nqe zug rua lub sij hawm kawg ntawm kev tsim nyog kws Vaajtswv pub Vaajtswv tug Ntsujplig lug paab peb txhua tug saib yuav dlim pes tsawg tug rua tas kawg lug ntawm Vaajtswv kev hlub. Tej Num tshooj 2 nqe 17 rua 18, Vaajtswv tub tau qha tseeb hlo rua peb has tas, thaum txug tas nplaj teb yuav kawg, kuv yuav ua le nuav. Kuv yuav pub kuv tug Ntsujplig rua txhua tug, mej tej tub tej ntxhais yuav cev kuv le lug, mej tej tub ntxhais hluas yuav ua ywg toog, mej tej laug yuav ua npau suav. Tsi yog le ntawd xwb, thaum txug tas ntawd kuv yuav pub kuv tug Ntsujplig rua cov tub khai, tsi has quas puj txiv neej huv tuab si, puab yuav cev kuv le lug. Cov phooj ywg, vim le caag Vaajtswv yuav pub Vaajtswv tug Ntsujplig rua tas kawg? Vim tas kawg yog tas kws kev puam tsuaj yuav lug. Vaajtswv hlub Vaajtswv tsaav tuab neeg. Yog leej twg hnov Vaajtswv tug Ntsujplig lub suab hu, ces txhob tog ntev tsaam lig rua mej. Ces yuav tu sab yog tu moog ib txhis tsi muaj lawm mog tug phooj ywg. Ib yaam le Yexus cov thwj tim saib Yexus moog sau ntuj ua rua puab tu sab heev. Tej Num tshooj 1 nqe 10 rua 11 qha tas, thaum puab tseem taab tom saib ntsoov Yexus moog sau ntuj, ua cav muaj ob tug txiv neej naav khaub dluag dlawb paug lug has rua puab has tas, cov tuab neeg Kalilais, mej sawv saib sau ntuj ua dlaab tsi? Yexus tug kws Vaajtswv nyav nyuas coj moog sau ntuj lawm, nwg yuav rov qaab lug ib yaam le mej pum nwg moog ntaag. Cov phooj ywg, peb tub hnov ob tug tim tswv lug has tas, Yexus moog le caag ces nwg yuav rov lug le ntawd. Yexus lug yog nwg nqa nqe zug lug rua peb nuav lawm. Yog le ntawd thaum Yexus moog, Yexus has le caag rua peb ua? Nwg lug yog lug them nqe zug rua peb lawm. Mathais tshooj 28 nqe 19 rua 20, Yexus has tas, yog le ntawd mej ca le tawm moog qha txhua tsaav tuab neeg huv qaab ntuj nuav, kuas puab lug ua kuv cov thwj tim. Mej yuav tsum tuav Vaaj Leej Txiv, Vaaj Leej Tub, Vaaj Ntsujplig tug dlawb huv lub npe, muab puab kev cai raus dlej, hab qha kuas puab paub coj lawv le txhua yaam kws kuv tau qha rua mej lawm. Hab kuv yuav nrug nraim mej nyob moog txug nub kws lub nplaj teb nuav kawg. Qhov nuav tag cov phooj ywg, yog nqe zug kws Yexus coj lug rua peb txhua tug. Nwg moog lawm nwg has le caag rua peb ua? Nwg lug nwg yuav ua tuab yaam le ntawd. Nco ntsoov, peb ua tau num rau Vajtswv raug nqi npaum li cas. Yexus yuav them nqi zug rau peb yog txuj sa ntev mus ib txhis. Txuj sa ntev mus ib txhis ntawd puas yog peb lub zeej muag kws peb ntshaw? Cov phooj ywg, txawm yog peb ua tsis tau ib yam rau Vajtswv, coj tsis tau ib tug lug ua Yexus li thwj tim li Yexus has, lossis qha tsis tau Vajtswv zaj rau leej twg, los nco ntsoov, tshuav ib yam kws yooj yim rau peb, yog coj yug tus kheej tuaj txawb rau ntawm lub tuam tsev txhua lub sij hawm noog Vajtswv txuj lug, kws yog cov mov cawm yug tus ntsuj plig kuas tsis txhob tuag. Ces yug tub tau qhov nyuas nqi zug kws yug tub cawm tau yug tus ntsuj plig caj sa tog tau Yexus tuaj txug, ces yug tub tau ib qhov nyuas nqi zug. Txawm tsis ntau los tsuav yug tseem caj pum Yexus zoo dlua le tsheej nag tsheej hli, tsis tuaj txhaab mov txhaab zaub rua yug tus ntsuj plig noj, ces ntshai tus ntsuj plig yuav caj tsis taug. Yog sab ntsuj plig tuag ces koob moov pawv, kev ntseeg dlig muag tsis pum Vaajtswv, ua neej khua sab taag kev ca sa. Los yog tim yug cog ces yuav tau sau. Cov kwv tij ntseeg, kuv xaav kuas peb ntseeg Vaajtswv kuas muaj nqe rov rua peb hab. Tsis txhob ntseeg nkim lub sij hawm tsis muaj nqe zug. Yexus lug yog nqaa peb tej nqe zug lug rua peb lawv le teg num kws peb tau ua rua Vaajtswv lawm nuav lawm. Yog peb tsis muaj nqe zug rua lub sij hawm kawg, ces yuav tu sab lauj kwv tij. Nco ntsoov, peb txawm yuav nyob paab twg pawg twg los tsis tseem ceeb. Qhov tseem ceeb yog koj hab Vaajtswv xwb. Saib yug puas muaj Vaajtswv tus ntsuj plig lug nyob nrug yug ua neej lawv le Vaajtswv tus ntsuj plig qha, peb txhaj yuav ua tau Vaajtswv tsaav tuab neeg mus txais tau txuj sa ntev nrug Vaajtswv nyob. Loos tshooj 8 nqe 14 qha le nuav has tas, tug kws ca Vaajtswv tug ntsuj plig qha txhaj yog Vaajtswv cov miv nyuas. Mej nov lawm los? Tug kws ua neej lawv le Vaajtswv tug ntsuj plig qha txhaj yog Vaajtswv miv nyuas nuav lawm. Yog peb tsis coj los peb tsis ua le Vaajtswv tug ntsuj plig qha, ces peb yeej tsis tau yog Vaajtswv le miv nyuas. Yog peb tsis yog Vaajtswv le miv nyuas ces kuj yog peb tsis tau yog Vaajtswv tsaav tuab neeg ntawm Vaajtswv lub xeem, ces peb kuj yuav tsis tau yog Vaajtswv paab yaaj, ces peb txhaj tsis kaam nkaag moog huv lub rooj nkuag yaaj kws yog tus Tswv Yexus. Yog lub qhov rooj miv hab txuj kev nqaim kws yog Vaajtswv txuj kev cai kws peb tsis kaam coj hab tsis kaam ua tau lawv le Vaajtswv tej lug qha. Peb txhaj muab Vaajtswv tej nqai kev cai txwv tshem tawm tsis coj lawv le txuj lug qha lawm. Yaam kws Vaajtswv has tas peb yuav tsum ua los peb tsis kaam ua. Yaam kws Vaajtswv txwv los peb pheej ua tsis teg. Tub yog peb yuam cai tsis coj raws Vaajtswv tej lug saam fwm cog tseg. Yog ib teg dlej num ntawm kev txaaj muag tsis kaam fim Vaajtswv, txhaj tsis kaam moog ntawm lub qhov rooj tsaam Yexus pum. Peb tej kev txaaj muag, peb txhaj tsuv kev moog lwm qhov moog lawm, vim Yexus yog lub rooj nkuag yaaj. Tsuas yog cov yaaj txhaj paub nwg tug tswv lub suab hab lawv tug tswv qaab xwb. Yexus tub tau has rua peb has tas, tug tub saab tuaj yog tuaj nyag hab tuaj tua xwb. Tab sis Yexus lug yog lug ua kuas mej tau txuj sa hab nyob kaaj sa nplua mag. Yog le ntawd, muaj ob yaam rua peb xaav hab peb xaiv. Thaaj tsaam tso sab ntawm Vaajtswv, hab thaaj tsaam muaj tub sab tub nyag nyob. Koj yuav nyob qhov twg? Koj tig lug saib rua lub nplaj teb tuab neeg tsi muaj ib tug twg yuav xaav nyob Vaajtswv lub chaw thaaj tsaam tso sab kuas tau nyob kaaj sa lug ua neej nplua mag rua ntawm Vaajtswv, kuas yug tau txuj sa ntev moog ib txhis. Tab sis peb txhua tug tsuas ho nyam nyob nrug lub chaw thaaj tsaam muaj kev phem kev qas kws yog tub sab lub chaw nyob, ua zug them kev txhum ntawm txuj kev tuag. Vim peb txhua tug tseem tshuav nuj nqe ntawm kev tuag tsi tau them taag. Peb ntseeg Vaajtswv lawm los peb tseem moog ua kev txhum qhev hab. Mej xaav le caag ib tsoom phooj ywg? Yog peb leej twg tsi nkaag sab rua zaaj kws peb kawm ntawm nuav hab tsi to taub rua lub ntsab lug ntawm zaaj nuav, ces ntshai yuav tsi pum Vaajtswv lub teb chaws tag tag mog kwv tij. Mathais tshooj 5 nqe 20, Yexus tub tau has tas, yog mej tsi ua ncaaj dlua cov xib fwb kws qha Vaajtswv txuj lug hab cov Falixais, ces mej yeej yuav tsi tau moog nyob sau ntuj ceeb tsheej. Yog le ntawd cov phooj ywg, mej yuav xaav le caag? Yexus has tas, yog mej tsi tshaaj cov xib fwb kws qha Vaajtswv txuj lug hab cov Falixais kws tuav rawv Vaajtswv tej kev cai nruj heev, ces peb yeej yuav tsi pum Vaajtswv lub teb chaws hlo le. Yog le ntawd cov kwv tij, yog peb tsi nrhav Vaajtswv tag tag hab xyum ua zoo kuas tshaaj cov xib fwb hab cov Falixais kws coj Vaajtswv txuj kev cai ua neej hum Vaajtswv sab, ces peb yeej tsi pum Vaajtswv lub teb chaws tag tag le kwv tij. Peb yuav tsum nrhav kuas peb tau qhov tseeb. Qhov tseeb ntawd thaj tso tau peb dlim. Mathais tshooj 7 nqe 7, Yexus tas, mej thov mej txhaj tau, mej nrhav mej txhaj yuav ntsib, mej khob Vaajtswv txhaj le yuav qheb mej qhov rooj. Yauhas tshooj 8 nqe 31, Yexus tas, yog mej ua lawv le kuv tej lug qha, mej txhaj yog kuv le thwj tim tag. Mej yuav paub qhov tseeb, hab qhov tseeb ntawd yuav tso mej dlim. Dlim yog dlim dab tsi? Dlim yog dlim kev tuag. Yog peb dlim kev tuag lawm, peb txhaj caj. Tus caj txhaj moog pum Vaajtswv lub teb chaws, tus tuag ces taag tsi muaj lawm. Tus phooj ywg kws Vaajtswv hlub, kuv xaav kuas peb tig lug moog nrhav kuas ntsib tus Vaajtswv tseeb kws yuav cawm tau peb txuj sa tag. Tsi txhob ntseeg caum huab caum cua. Tsaam cuab dlhau ces tu peb sab mog phooj ywg. Vaajtswv txuj lug kuv muab xaus teg le nuav, ua Vaajtswv tsaug. Kuv yog xib fwb Txawj Tsu Kwm, peb maam sib ntsib dlua, nyob zoo.